no sé, encima genera vapor de agua. Sí, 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 calla. Recuerdo que cómo hace tanto estas recopilaciones en el meme es algo más agresivo ruso, es hasta ofensivo. Perdón. Perdón, perdón, perdón. Os juro de verdad que no. ¡Ay, qué vergüenza! ¡Ay! Que me tira un erutito mientras hablaba. Lo siento, lo siento. ¡Ya, wow! Sí, sí.